pintas nga agsapa kada kayo kakapsat. Naset launa iti apo nga nawayaan tayo manan kanikan tayo iti pintas nga panawan. Dito'y kamanbantayan tayo dito'y bagyo. And manual daw iti napalabas ket halos nakuyom ti panawan gapus iti typhoon iti nga dimalan iti baba iti Pilipinas. Inti amaman tayo ket nasayat ken nagsublimanan tinapintas nga panawan tayo diti bagyo. Kadag iti kakapsat nga adati kailukanuan mawatak nga dayti mo ti panawan nga panagtutudo kada kayo ti iyan nyo. Ken dayti ti tiyempo nga naarpis ken nakuyom mo ti lugar hingga na January. Ken sapay kumati apo ta nasayat kayo ti dayti nga Disyembre. Uray ti bakasyon dagiti nagaawid ken uray ti panagkakadwa tayo ti pamilya. Uray dagiti kakapsat tayo nga dati abroad kahit dapi man adukan niya dati kahit nga agawid. Nga nairana nga naistriktuhan hanga kaslay ti napalabas ken nawaya nga agawid no sino ti agawid. Kata nga panawin ket naistriktuhan iti kumpanya hanga basta-basta nga agawid no sino man ti kahit nga agawid. There is a time where we would like to be with our family and to collect iti memorya manan dagiti anak tayo, dagiti friends tayo diti Pinas, iti syudad tayo ken ili tayo. Nga it's quite different ata. Numuri kas jay yamanan tayo ti salunat nga ada kada tayo. Nga nasalunat tayo lata hingga na data. And it's December. And usually iti aming nga bulan nga naptuan iti memorya kan ragsak kat iti Disyembre. Iti likudan iti malaksid iti kuna tayo nga iti pamilya nga kadwa tayo gapus iti mensahe nga ipukpukaw na iti Disyembre nga palpalagipan kan uray tintiro nga lubong kat i-acknowledge da iti nabanon nga okasyon nga napasamak iti lubong, and that is the occasion ti panakayanak ni Hesus Kristo. So haan nga isu ti usto nga bulan kan pitsa kan aldaw nga panakayanak na. Yet the world acknowledges iti importansya na iti panakayanak. Nabanor da ito'y gapusta isu iti panakaitumpal iti plano niya Apo Diyos. Ni Diyos Ama. Nabanor da ito'y panakayanak gapusta ipakita na kada tayo iti kuna tayo nga sakbay iti lubong iti panakaaramid ken parswa ti amin nga banag iti daga. Adan iti Dios nga pinapanunot na iti solusyon na iti dakkel nga problema. No, ituloy na nga ramidan iti tao. Ada mo ti opsyon nga magbaling ko mga urehanan nga ituloy nga ramidan ti tao, but ti option nga nakita na kat ramidan na ti tao panisagananan iti panakaisalakan nga mangsumbut iti tao. And that is di kuna tayo nga panangtumpal iti Dios iti plano na. May kadwa, it is also a very important nga occasion iti panakainak kapusta iti sangwanan ni Diyos Ama dayti iti panangtumpal iti Karina kini Eva kini Adan nga iti panakabasol da nga iket ada babaan iti anak de may isa nga anak ken may isa babae nga magapu iti linya matlang ni Eva kasawan babaan ti panadag iti tao matlang ada ti may anak nga mangrumek ken mangpayat iti ulo iti baklat ket babaan iti panakailan sana di Krus ti Kalbaryo babaan ti panakatay na di Krus ti Kalbaryo panagungar na mangita diti baligi kadag iti agtalek kanyana. And that is the promise, the fulfillment promise covenant iti Dios iti tao. And nagbanor diay sapata diay nga tinumpal iti Dios nga iti panakainak ket parupa na kada tayo nga haan nga ulbud iti Dios iti sapatana. Nagado dagiti rupa iti Christmas, ado dagiti karakter iti nga taytayat iti Christmas. May isa nga karakter nga napintas nga han nga maikat ket dagiti karakter dagiti anghel. Dagiti iti mensahero iti Dios nga magapuja langit nga idanon dati mensahe. Mensahe nga dapat nga iwanan da kan dapat usto kan accurate. Uray ni Apostol Pablo ti Galacia 1:6 hingga 8. Uray pe anghel do sukatanda kan baliwan na ti mensahe ti panakaisalakan. Ilunod ko makan pipyapay nga mapanda di impyerno. Di ti dawat kan di ti pukaw ni Apostol Pablo.
Uray dagiti anghel ket masapul ken they are required nga idanon iti napudno nga mensahe iti Dios karkaro iti nakatimbisyon da nga nakaibatugan da ken nakaibatangan da. Ada ti role dagiti anghel iti panakayanak ti Kristo isu di announcement nga kini Mary ken announcement ka ti panakayanak ti Misayas nem ije tiyempo nga panakayanak ni Kristo Jesus. Ada dagiti pastor giban bantay and out of nowhere biglang nagparang dagiti anghel kanya da katimpukaw da iti mensahe nga nagpintas. Mensahe nga napnoan iti kaimportansya ng ano da duma mabaybayan tayo, maliliwayan tayo iti da iti Christmas nga ito. Iti Lucas, apa niya di nga mensahe ngayon po da. Iti Lucas chapter 2 verse 11 kunada iti anghel kandag iti pastor ti karnero iti kabanbantayan. For unto you is born this day in the city of David a Savior which is Christ the Lord. Mensahe may panggap itinamnama nga nabayag nga rurayan da. Malagi piyo kat it's 400 years kunak tilas nga series tilas nga mensahe tayo. Timbal na iti Diyos. And thinking kasla natay iti Diyos, the Lord is just working and preparing iti panakayanak ni Kristo Jesus. Iti nga senaryo na anak ni Hesus Kristo kat kunada iti anghel tatangal daw na anak iti syudad ni David. Jay mangisalakan. Hanay yung baga nga dagiti mangisalakan. Kuna iti Biblia na anak tatangal daw jay mangisalakan. There's only one Savior in the Bible. Nga mangisalakan ti tao ti panakadusa na iti impyerno. Ken panakapakawan na iti baso. Tapno akseptaran iti Diyos isuna. Tapno magunod na iti presensya ti Apo. Tapno magunod na iti relasyon nga may simpati relasyon na iti Diyos. Nga mapanisuna ti presensya ti Apo. Nga pakawanan ni Apo di susuna. Nga akseptaran ni Apo di susuna. Nga ala na akseptaran ni suna nga agbalin nga ikanay suna tinapintas nga estado. Kat di estado nga di nga ito na agbalin nga anak na, agbalin nga tao na. Agbalin nga taga citizen iti heaven. Kanana. And there's only one way nga mapasamak di ay, and that is by the Lord Jesus Christ. This birth would give emphasis iti may isang nga mangisalakan. Dapuan iti lubong, iti dalan kanwagas ti panakaisalakan. Relihiyon, iti aramid, iti napintas nga biyag, iti seremonya, babanti pa ng gatang iti napintas nga seremonya, dagiti iti wagas iti lubong. Kuna iti Biblia, iti Disyembre nga daytoy ipalagip na kada tayo. Noan niya iti pinakadalan iti mensahe, pinakadalan iti panakasalakan iti tao. And that is only by the Lord Jesus Christ. This is the birth. This is the remembrance iti panakayanak. Iti may isang mangisalakan iti kararwa iti tao. And that is the Lord Jesus Christ. Kunana di ay which is Christ, isuna iti nadutukan. Nadutukan gapusta nagboluntaryo isuna. Isuti ko na ti Philippians chapter 2 verse 5 nga uray Dios isuna, uray no ada kanya na iti forma, the form of God, all the form of God dwells kanya na. Nam kinayat na nga nagboluntaryo nga sige no reta ti planom Dios Ama nga dati mangisalakan iti tao nga aramidam nga agbasol kat ituloy mo aramidan di ay. Siya nga no tagboluntaryo nga pan nga mangisalakan taon mat iti umanay nga mamperpekto kan awan mat kanya da iti mabalinanda nga mangisalakan ti magpagida. And kunana diay he is not only the Messiah, the anointed one, the chosen one, han nga apelyido ni Kristo diay, that is the title. Iti posisyon nga daka ni Kristo that there is only one person nga nadutukan nga mangisalakan ti tao, and that is the Lord Jesus Christ. Kunana pa he is called the Lord. Napano na ti Lord nga dahi ti ka-title. Kapusta rin ti nga Lord katiri sa title nga idi Old Testament kat may nagnagan kini Diyos Ama. And there is a revelation iti daytoy nga kunatayo nga panakayanak. That is di panaka-reveal iti maysa nga persona nga unknown iti Old Testament, nga rakal nga mystery iti Old Testament.
nga ijay da nga naawatan ni isugayam daytoy di kung kuna ti Genesis 1:26 may danara inaramin na po Diyos iti daga kunana, and God said, let us isugayam ni Hesus Kristo Isus di katungtungtong na. Let us make man. Kunada dagiti archangels iti katungtungtong ni Diyos Ama. Awan ti kasuratan iti saw ti Apo. Nga di kay istorya ni Kristo Isus dagiti nga parswa. He is talking also iti maysa nga adda ti panakabalin na nga mamarswa nga parehas kanya na. Awan mat daduma, awan mat panakabalin dagiti anghel nga agaramid ken agaramid iti maysa nga banag. Nga parswa na iti maysa nga banag. And the Bible would just slowly by slowly reveal it as the prophets and mauruno nga maisusurat kan makukumpile, maawatan nga maawatan, rumrumar kan matintinag nga ni Hesus Kristo di kadua ni Diyos Ama. The title that was used kini Diyos Ama, kat it was also addressed kinausar kini Hesus Kristo. Nuulbod daytoy nga claim kaning pukaw dagiti anghel. Ijay pala nga tsimpu kathan nga naibaon dagiti nga anghel. Ijay pala nga tsimpu in belang ni Diyos Ama dagiti nga anghel di impierno gapus tandang matalek nga mangidandanon iti mensahe. Namidin baon ni Diyos Ama dagiti nga anghel ada ti mensahe nga bakbaklain da. And that is the message that there is only one Savior na mangisalakan iti tao kun makaisalakan kanyan iti unget ken iti dusa iti impierno, and that is ni Kristo Jesus. There is only one chosen nga Messiah, not the church, not the ceremony, hanga ti aramid mo, that is ni Jesus. There is only one qualified nga kun natin nga makaisalakan kada tayo, and He has the power nga makaisalakan kanya because He possess greatness iti bagina kanti bukod na nga panakabalin, because He is also Lord just like ni God the Father. Sino di ay? Ni Jesus. Kapsat di ay tisin silibraran iti lubo ngayon pukaw dagiti anghel. Tidipirin sana lang dagiti anghel handaan mo itikat ng sawan ti panakaisalakan. Iti tao lang tinakapadas nga may salakan. Iti anghel idi nagbasol na yay langit diritso nga nadusa da. Awanan iti may kadwa nga choice kan option kanya da. Idi prinsya na ti tao idi nagbasol iti tao nga nairanod ti amin nga tao naikan ti tao tinamnama. Ngano adaman iti parswad iti dagang nga maka-apresyar jay naramin ni Kristo uray ti panakainak na dagiti tao ngayon mawat kanya na nga manabud kanya sa nakana. Kasat no nga ka-apresyar iti nga panawan han mo mat ngayon awat isuna. Kasat no nga ma-apresyar mo ti nga panawan han mo pa'y tinalak isuna. Kapsat kat kung nga idanon kanyam iti da iti nga tsimpo daytoy iti panaglagip iti intiro nga lubong iti maysa nga nabanur nga pasamak diti daga nga tinumpal niya po Diyos ti karina ti panakayanak na ti mangisalakan nga isu iti manapili ken maysa nga mangisalakan ti tao kada ti panakabalin na nga parehas na ti galad kini Diyos Ama. Isu ni Jesus nga amin nga agtalak kanya na nga nagapu iti puso na kay baga na tingiwat na nga talken na isu na ada iti panakaisalakan. Nga po Diyos, iti mangidalam kada kayo kakapsat. Iti panawen nga rito nga season ken sumaruno na iti nga okasyon kat New Year. Sapay kuma tahan mo nga palpasan iti na ito nga okasyon nga pananglagip ti lubong ti panakainak. Haan mo nga inawat isuna. Haan mo nga tinalak tinaramin na nga inanay di naramin na di krus ti Kalbaryo. Di jay lang ti makaisalakan kanya. Dijay ti kasapulang kada kayo ngayon mawat hanyo ngayon imot di ang mensahe tado dagit Kristiyano nga naimot kan siya'y mangu kan mangibain dayta nga mensahe nga mangisuro kan mangpalagip kada tayo nga napudno ni Diyos Ama
Di Kristo Jesus, di Santo Espiritu, na pudno da, nga mangtumpal ti plano, kan ti sapata, nga intad da ti tao. God bless. And ni Apo, iti mga iwan ka na kayo. Iti da ito nga panahon.